Bueno, un felis, felis meinte, merdia, dependiendo di un parti mundu ku nos ta. Un felis tur kos pa ruman. Nos ta bai kontinuá ku part 3 di e tema aki, intitulá Unidat òf Falsedat, e Sírkulo Visioso i e Atomonan Independiente. Ok? Anto awe nos ta bai kue djis un pida di kaminda nos a keda bia pasá, despues nos ta kontinuá pa sera e tema. Ok. Manera nos a bisa tambe, despues di e tema nos ta bai den pregunta, kontesta, opservashon, pero awor nos ta gewoon simplemente volge. Ok, mi ta bai bèk kaminda nos a keda. I a pasá, mi kuri bai un tiki. Se keda aki banda nan. Sí. Manda kòrda nos a keda aki banda nan. Kaminda nos a deal ku e parti aki, kaminda Hesus awo ta bai serka Juan, manera Beibel bisa den Mateo 3:13, pa e wòrdu boutisá. Laga nos bai den un palabra di orashon. Tata di amor, danki Señor ku awe tardi bo a proveé tòg ku e estudio por bai dor. Nos a yega sano i salvo kinanan, bo protehá nos riba kaya, ku nos a krusa bin te akinanan pa bo estudio por sigui, Tata. Mirando importansia di e tema aki, mirando, Señor, ku nos ta drentando eternidat un djis aki, e ta tras di porta bo binida. Dus, Señor, prepará un pueblo bon prepará pa kana topa ku bo, Señor, pa biba ku bo pa eternidat. Danki, Señor Dios Tata, nos ta pidi i gradisí den nòmber di Hesus. Amèn. Ok, Lukas unu, 17. Unda nos ta bai? Lukas unu, 17. Kiko ta e trabou di e Juan Boutistanan den e tempu aki? Ok, unu, 17. Kòrda bon, Dios a via e ministerio aki di Juan, siendo ku Beibel ta bisa nos i spiritu profesia ta mustra nos ku esaki lo tin ku bai ripití promé ku e serada di e grasia drentando e gritu duru aki, Dios eigenlijk ta bai hasi un yamada, pero e ke pa ami ku bo forma parti di esnan ku ta prepará un pueblo bon prepará. Pero bo mester ready sí. Pa bo ta den esnan ku ta prepará bo mester ta tin e kualidatnan di Juan, ok? Bo mester ta den un setting asini pa bo por risibí e poder dje Spiritu Santu i pa abo i esnan ku bo ta prepará por ta realmente prepará. Ok? No tin espasio den e tempu final aki pa monotonia, no tin espasio mas pa e sírkulo virsioso, no tin espasio mas pa hunga iglesia, sino Dios ta yama nos pa e real thing. Ok? Anto yori nos mester tin e kualidat di Juan Boutista. E ta bisa den Lukas un 17. E ta bisa, I ta e ta esun ku ta bai dilanti di dje den e spiritu i poder di Elias, pa restourá kurason di e tatanan na e yunan i e desobedesidonan na e aktitut di e hustunan, pa asina forma un pueblo bon prepará pa Señor. Ok. Dus, e teksto aki ta hopi kla awe, ku loke Dios ke hasi awe ta forma un pueblo. Pero ok, e pregunta ta, Dios no tabata tin un pueblo? Òf, Yes. Sí. ok, pero e ke forma un pueblo bon prepará. Dus ta parse ku Dios tin un pueblo, sí, pero e pueblo ku e tin no ta prepará pa su binida. Anto yori e ta tin ke yama Juan na e tempu apuntá eksaktamente inanan pa Juan por kana bai djis dilanti di Hesus, preparando e kaminda ku ta korkobá hasié règt, pa asina Hesus por kana drenta. Bo a ke? Dus den e fin di tempu, promé ku Hesus bini pa di dos bia, e kaminda ku ta korkobá mester bira règt, pero e no tabata por a hasié. Via dje liña regular di kual e tabata deseá, pasobra Beibel ta bisa nos ku Hesus a bisa, Kuantu mi tabata deseá di hunta boso, manera un mama di galiña ta hunta kiko? Su puyitunan. Ma ke ta kabi bisa? Ma boso no tabata kier. Kaba nan tabata ke? No. Jeremias 6,6 ta bisa nos, Para ya ne kaminda. E ta bisa i puntra boso mes pa e barehanan antiguo i kana den dje. Ora bo hañ'é, kana den dje, ma nan ta kaba bisa, Nos no kier. Ke men di tin un estado di, kon e bisa ko'i? Koppigheid, tin un estadio di orguyo, tin un estado di Laodisea ku ta dominá, ku e hende no por prepará su mes te p'e prepará otronan pa e pronto binida di Hesus. I den e kuadro ei Juan ta bini aden. Juan awor, manera nos a studia den e dos lèsnan anterior, Juan ta lanta guiá dor di Dios, dor di un mama ku un tata ku un por haña yu. Anto e ora ei Dios ta yama Juan, prepar'é den desierto, apartá i nan awor p'e lanta sin korupshon, p'e lanta sin tradushon, tradikshon, tradushon, sorry, sí, sin tradishon, sorry, a ta e palabra, sin tradishon, anto e ora ei pa e realmente por prepará e kaminda awor. Dus kiko Dios ke hasi i e ke logra, mi rumannan stimá, promé ku e tempu final? E ke clean nos mentenan. Ke ke hasi? E ke limpia nos mentenan, e ke clean nan, saka tur e tradishonnan, saka tur lokual ku nos a siña eigenlijk ku no ta bíbliko, saka tur e pensamentunan ei ku no ta di dje, pa pone di dje den nos, pa asina nos por prepará e kaminda. Den otro palabra, no tin lugá pa tradishon. No tin lugá pa opinion di hende. Ta p'esei e liña iregular ta drenta komo un parti speshal di Dios su iglesia. Un iglesia wo independiente wo ku no ta mará na un sistema ku no ke ku no ke baha for di su orguyo. This is my beloved Son, in whom I am well pleased. Steven, nos ta tende bo. Steven. E video, video Sí, aki. pon un video ahí. Ah, sorry. No, mi mic a paga, sí, ta teko. Sí, awor sí? One, two, one, two. One, two. Awor. Test. Sí. No, mi mic su bateria baha, sí. Pero ok. Bueno, awor sí, ke men wak si boso a skucha mi zuiver. Ok. Dus Juan Bautista, manera nos a bisa, siendo di un ministerio independiente no kontrolá pa e iglesia organisá òf e GC di e tempu ei, i banda di esei ministerio independiente di Hesus nos a studia tambe tabata boutisá hende, dus tabata tin e ministerionan aki kanando sam sam ku e ministerio òf e liña regular. Ok. Dus e ta bisa nos ekinan den e buki di Testimonio pa la Iglesia volume 4. E ta bisa e e e obra ta di Dios òf e no ta. E ta bisa Dios no ta hasi nada den partnership ku Satanas. E ta bisa mi work beer dus e ta bisa mi obra sea e ta carga e e stampia of e e marca di Dios, e seyo di Dios, of esun dje enemigo. No tin halfway, no tin mitar caminda den e asunto. E testimonionan di Dios, of sorry, e testimonio di e Spiritu di Dios of e ta dje enemigo. Ke men sea e kos ta di Dios òf e no ta. I nos a studia asina leu ku e kos, e sosten propio aki di Juan a bin di Dios, mesun kos ku otronan tambe, esun di Hesus tambe i otronan a bin di Dios. Ok, esaki nos a pasa den dje kaba. E ta bisa, This work is of God or is not. Ok, esaki nos a lesa kaba hoy. Dus e ta bisa kinanan, sí. E ta bisa, after a long and severe conflict, the faithful few decided to dissolve all union with the apostate church if she still refused to free herself from falsehood and idolatry. Let me translate esaki. Dus door di un konflikto largu, ok, i severo, esnan ku tabata fiel a disidí pa kita tur desunion, oh, sorry, pa kita tur union ku e iglesia apóstata si e no hala atras i kita su mes for di e falsedat i e idolatria. E ta bisa they saw, ora bon, e fielnan a disidí pa disolvé nan union. Anto e ta bisa they saw that separation was an absolute necessity if they would obey the word of God. Dus nan a mira ku separashon ta di un nesesidat absoluto si nan ke obedesé e palabra di Dios. They dare not tolerate errors fatal to their own souls and set an example which would imperil the faith of their children and their children's children. Ok, so nan no a tolerá eror, erornan fatal, pasobra pa nan mes almanan, i asina pone un ehèmpel malu ku ta impedí e fe di nan yu i e yunan di nan yunan. E ta bisa to secure peace and unity, they were ready to make a concession consistent with fidelity to God. Okay? But they felt that even peace would be too dearly purchased at the sacrifice of principle. Ok, dus nan kier a sigurá e pas, ok? Pero, e ta bisa kinanan, concession consistent with fidelity to God. Ok, dus nan no kier a hasi eigenlijk, of laat me bisa asina, nan kier a sigurá e pas, pero ora ku nan a pone den balansa eigenlijk, e sakrifisio, they felt that even peace. Sí, nan a mira ku e pas eigenlijk ta, nee, maar kon ik tradusí bon manera ta aki. Even peace be too dearly purchased. Ok, dus eigenlijk ni e pas tabata mas importante eigenlijk ku fidelidat na Dios. Ok? If unity could be secured only by compromise of truth and righteousness, then let there be difference and even wars. Ke men si unidat por wòrdu sigurá solamente dor di kompromiso, dus sí, kompromiso, òf komprometé e bèrdat i hustisia, anto ora ei laga tin diferensia òf asta guera. Well would it be for the church and the world if principle that acquainted those steadfast souls were revived in the hearts of God's professed people. Ok? So, loke ta bisa nan, ku mare eigenlijk esaki por revivá entre nos. Di bèrdat? Ku nos ta para, dus e almanan ku ta para duru pa e bèrdat aki. Ku prinsipio aki por wòrdu revivá den nos. Awendia, wak, e kos ta eksigí mi rumannan stimá un kurashi di tur e mundu. Bo di kon, e kora bon hendenan ku ta adorá huntu ku bo, ta bai wak bo ku kara straño. Simplemente paso abo a disidí di para pa prinsipio. Bo no ta komprometé, bo no ta bende e bèrdat di Dios pa pas. Bo no ta bende pa bo hoor bij. Bo no ta bende pa bo kargo number. Sino e pa e nan bisa e loke bo ta para p'e ei ta di mas importante ku asta bo bida mes. A mira? Asina ei. E hòmbernan aki tabata ta. Ok, anto e ta bisa ki nan, e religion awe di nos tempu no ta di un karakter puru i santu, ku ta marka e diferensia, which marked the Christian, sí, di kual tabata marka e fe di e kristian den e dianan di Kristu i su apòstelnan. Dikon? It's only because of the spirit of compromise with sin. Kiko nos ta mira awe meimei di nos? Kompromiso ku piká. I niun hende no por bisa awe ku no ta asina. Tur hende ta mira awe ku tin kompromiso ta wòrdu será ku piká. Anto esei ta bisto. E ta bisa, Because the great truths of the word of God are so indifferently regarded. Ke men di, e bèrdatnan grandi di e Palabra di Dios ta sin ta wòrdu tene asina ku indiferensia, because there is so little vital godliness in the church. No tin santidat eigenlijk, santidat si no tin den Dios su iglesia, that Christianity is apparently so popular with the world. Ke men nos a mira tur e kon a bira asina popular, bo no ta mira un verschil kasi mas entre Dios su iglesia ku e mundu, entre Dios su iglesia ku e iglesianan apóstata, e ta kasi igual. Ok, un hende ta sali for di e iglesianan ku bo ta yama nan sali fo'i dje, ku ta konstituí Babilonia, pero ora nan yega serka bo, kaminda abo ta adorá, nan ta bisa, Bueno, pero kiko ta e verschil? So nan a bisa bo, An wak, den e iglesianan ku ta konstituí Babilonia ei, tin hendenan ta trese bon mensahe. Sowieso bèrdatnan presioso. Right? Trese mensahenan tambe tin ora kandela. Pero ora nan yega seki iglesia di Dios, mester tin un verschil den e mensahe ku ta wòrdu presentá. E no por ta meskos ku Babilonia. E mester ta otro. E mester ta un mensahe ku ta prepará Dios su pueblo bon prepará pa topa ku Hesus. E ta bisa, Let there be a revival of the faith and power of the early church, and the spirit of persecution will be revived and the fires of persecution will be rekindled. Ke men? E ta bisa e fe i e poder di e iglesia primitivo, iglesia trempan, i e spirit, si esei revivá, anto e spiritu di persigushon i e e e kandela aki, kandelanan aki di persigushon lo wòrdu sendé atrobe. Awor, p'esei Martin Lutero a bisa den su tempu, Sami, es mehor estar divididos por la verdad que unidos por el eror. Rumannan ta pensa ku esaki ta un bon idea? Òf rumannan ta pensa ku ta esaki ta e ko? So hopi bes nos ta bisa, ey, nos mester uni, kual ta bon, kual ta importante, bèrdat? Pero e ta bisa bo, wak, si ta si mi tin ku komprometé e bèrdat, anto mihó mi ta dividí. E ta bisa por la verdad que unidos por el eror. Dus hopi hende ta papia di unidat, pero kon ta ku e bèrdat? Bo no por uni den mentira. Bo no por uni den eror, bo tin cu uni atraves dje berdad. No oponerse al eror es aprobalo. Wak, si e eror ta pasa dilanti nos nanishi, e den e caminda cu nos ta adora, of a lo menos den nos iglesia, y nos keda ketu, manera hopi hende ta bisa, no, laga e bay, ta Dios su iglesia, Dios mes ta handle cune, ok, nos ta bisa ta aprobe. Wak, nos no ta un fiel sentinela, nos no ta un fiel protestant. Eigen nos no ta protestant at all, pasobra e kos ta pasa den nos bisa i nos no ta protestá. Dus bo ta gewoon, sí? No, e no ta pará den Skritura. Kier sa nan ta skucha bo, sa? Sí. Sí, di e rei di Israel. Juist. Sí, pa protestá, juist. Sí. Pa gimen i klamen, sí. Juist. Sí. Pues e ta bisa eigenlijk ta solamente esnan ku gimen i klamen ta risibí e seyo di Dios. Dus e ta bisa no defendé la verdad es negarla. Mira ei? Dus eigenlijk si nos no defendé e bèrdat, nos ta bes ta ning'é, anto nos ta aprobá e eror. Dus ta un eror eigenlijk pa mira eror, anto keda sin adrès e eror. Wak? Te un muchiki a bin ku idea ei, e kleine man mal, malbado ei, te a bin ku koi di bai bisa adventistanan, no papia nada nada. Keda ketu boso ta Dios su iglesia. Anto ya, anto bo sa dikon? Ya e ta probechá. Bo wak ta p'e probechá p'e tumba e iglesia juist. Wak, e ta mesun kos ku un ladron ta den kas ta hòrta, e bisiña mir'é. E ladron ta bisa e bisiña, Ey, bisa nan gewoon nada no ta pasando. No tin ladron aki den nan. Hasi manera bo mira. Anto e ora e bisiña ta bai bek, bai sinta den su kas, e ladron ta gabi pluma e kas, bara e kas, saka vinil, saka fishidèl, stof, tuko, ranka bai hang bai kuné. Anto ora ku e doño di kas me bin tin nada den e kas. Mir'é, pasobra a wòrdu siñá, laga e ladron hòrta numa, laga e ladron pluma bari e kas kompletu, pasobra ya ta e kas di Dios. No mir'é? Pero ta bisa, But in vain do they worship me, teaching the doctrines of the commandments of men, the words of Christ were an arrangement of the whole system of Phariseeism. E ta bisa, He declared that by placing their requirements above the divine precepts, the rabbis were setting themselves above God. Dus, ora bo siña preceptonan ku no ta di Dios su palabra, no ta words of Christ, e ora ei bo ta bezig ku fariseismo i esei ta nifiká pone bo mes riba Dios. Wak, hopi bes nos ta wak e papado i nos ta bisa ante papa ta claim ku e ta sí, representante di Dios i ku e ta riba e Beibel. Pero ora ku nos tambe pone kos riba e Palabra di Dios, nos tin nos ta bezig ku e mesun spiritu dje papado, di kual ta pone su mes riba e Palabra di Dios. Ok? Dus wak awo, e ta bisa evil does not result because of organization. Ki ta bisa? Maldat no ta resultá pasobra tin organisashon, no. E ta bisa but because of making organization everything. Hermano, e ta bisa Christian education and vital godliness of little moment. Mira ke men di e organisashon e liña regular Dios ta pone. Ta Dios su iglesia. Pero ora bo kue, ku nos ta papia liña regular, eh. Dus ora bo kue e organisashon, kual eigenlijk no ta iglesia, e ta gewoon organisá e iglesianan. Pero ora bo kue e GC, ora bo kue e General Conference, hasi e tur kos, anto e ora ta bira idolatria, e ora ta bira ponementu na lugá di Dios. Manera ta bisa akinan, setting themselves above God. Pasobra ta Cristo mester kere. Anto awe nos ta bai siña esei. Nan wak siña por bula esaki. Ok, laat me kwe. Great and small alike are chosen vessel to bear the water of life to thirsty souls. Let not those who preach the word lay their hands upon the hum Tammy. Let not those who preach the word lay their hands upon the humblest worker and say, You must labor in this channel or not work at all. Dus laat me wak ku tradusí. Great and small alike are chosen vessels. Dus grandi i chikitu ta vasonan skohí pa karga e awa di bida pa e almanan ku tin set. E ta bisa laga esnan ku ta prediká e palabra, no, e ta bisa no laga esnan ku ta prediká e palabra pone nan man riba esnan mas e obreronan di mas humilde i bisa bo mester laborá den e kanal, den e field aki òf no traha mes. Pero hermano e ta bisa kita bo man, rumannan. Let Let everyone work in his own sphere. Laga kada hende traha den su mes. No si mi aki bario, distrito, ok? Kumane. Yeah. Si, ta p'esei. Riba es es riba esun riba e otro so mi por mi por riba esun mi ta Ah, papia ok. poko. Tin mic habri, sa ta kiko. Anto bo disi, si. E ta bisa sphere with his own armor on, doing whatever he can to do in his humble way. Strengthen his hand in the work. That is no time for Pharisaism to control. Let God work through whom he will. The message must go. Nos a mira aki? Dus laga kada hende traha den su esfera, pone su armadura, hasi loke ku por hasi di un manera humilde, a fortalesé e man di obreronan, paso no tin tempu pa fariseismo, pa kontrolá, laga Dios obra dor di esun ku e ke, paso di kon e mensahe mester bai. Nos a mira bia di kon nos studia e ministerio independiente, un di su core e ku e kos di mas importante ta pa e mensahe por bai. Anto, hopi be Dios por usa mas fásil e ministerionan independiente aki, ku e liña regular mes, i kon so den liña regular tin hopi kontrol fariseismo. Mira, tin hopi kontrol. Anto, p'esei Dios a habri e otro ala aki, kual ta e ala di ministerio independiente, anto asina el a prepará e kaminda pa e promé binida di Hesus. So tin hopi kontrol, bon pa kiko, kiko tu konan ke sa, tu konan ke bisa, tradishon kiko. P'esei Dios a saka e ala aki pa su obra por kana. Awe mesun kos. Hopi kontrol, hopi fariseismo den e organisashon. Pero e iglesia di Dios, e iglesia no di Dios, pero tin hopi kontrol. Anto, bisa, God has a work for his co-laborers to do in the cities. Ah, e tin un obra pa kolaboradó asina di siudatnan. Nos mishon mester wòrdu sostené, no, mishonnan nobo mester wòrdu habrí pa hiba dilanti, pa dilanti e obra successful aki will require no small outlay. Wak e bisa. E obra aki ta kontené. Kasnan di adorashon, esta home church nan, are needed. Ruman White bisa. Where the people may be invited to hear the truths for this time. Otro palabra, kasnan di adorashon mester wòrdu habrí pa e hendenan por invitá pa skucha e bèrdatnan pa e tempu aki. Nos ta kla awe pa habri nos kasnan, asina kasnan di adorashon. Ah? Pa hende por bin skucha e bèrdatnan pa e tempu aki. Òf nos ta warda pa e fariseonan duna nos pèrmit. Right? So bisa, for this very purpose, God has entrusted a capital to his stewards. Pa e propósito aki, Dios a konfia un kapital na su, kon bisa steward atrobe ta mayordomonan. E bisa, let not your property be tied up in worldly enterprises, so that this work shall be hindered. Dus Dios no ke pa e obra wòrdu strobá, dor di tene na e kosnan mundano. Ok? Get your means where you can handle it. Ah? Ah, tene bo, bo, bo entrada kaminda bo por handle it for the benefit of the cause of God. Send your treasurers before you into heaven. Nos a mira unda e treasure ta, e kaha ta, ok? E storehouse ta, ta kaminda bo por handle. Òf mi bisa den e obra, bo no bisa bia pasa, bo di kon, e ta bisa let, e ta bisa the message must go. Ta pa e obra bai, Dios ta proveé kiko means, esta medionan. Pa asina e obra por bai. E ta mas kla ku di dia, mi ruman stimá. Ma mira, e ta mas kla. Plachi ku nos trat'é kaba, pero laga mi lesa Lucas 9:49 tòg. E ta bisa. I Juan a kontestá i a bisa, Maestro, nos a mira un hende ta saka demoño den bo nòmber. I wak awor. I nos a tah'é. Pasobra e no ta un di nos. Ma Hesus a bis'é, No ta e, pasobra esun ku no ta kontra mi, sorry, esun ku no ta kontra boso, ta ku boso. Ke men wak? E liña regular ta tei, de berdad, tèmpel. Juan Bautista dja yabá ta bautisá hende ke ta bai den desierto. Hesus a kinan ku su disipel, un di nan a bira bis'é, Maestro, nos a mira un otro. Ok, no pone un vraagteken aki nan, so nos no sa ta ken el a mira. Nos no ni sa kon yam'é ni kon su kara ta. Esei no bira un vraagteken. Pasobra nan a mira e hòmber aki tambe ta trata Hesus dja yabanda. Ke men ora ei? Steven, Despensa, abo e ta ta duidelijk. papia ku tiki kibrá den. Men ta duidelijk. Hesus ei. Ma shore ta asini? No, awor aki, awor aki ta pa Ah, ruman no sigui papia anto e no graba bon. Sí, sí, awor sí toch? El a bin bij of? Sí, sí, awor sí. Ok. Dus, te na unda ruman tende bon? Ah, kaminda ruman ta papiando awor aki, kaminda ruman a kabi kuminsá ei. Juan, Lucas 9, Sí, 49? juist. Ok. Dus, kora bon, Juan a sigui bautisá dje ki banda, mi ta djis ripití un pida, Hesus ta kanando ki banda, Lukas nuebe kuarenta i nuebe, i nan a mira, un dje disipelnan a mira, un otro hende dje e banda ta traha e ta ta saka demoño. Nan di ku Hesus, Nos keda nos ta taye. Hesus di, No, lag'é. Pasobra sin ta kontra nos, ta ku nos, pa nos, ku nos e ta. Ke men di otro palabra, kuantu ministerio nos tin registrá aki nau? Juan Bautista, Hesus, un hòmber ku nos no sa kon yam'é, ta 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 traha djei a Ta banda, tres, ta i nos tin tres. e liña regular. Nos tin kuater kaba registrá. Ke men Hesus no ta e. Hesus por a bisa, Ah no, e mester mester ta den e ministerio aki pa e por ta ku nos. Hesus di, No, no, no ta e, pasobra si e no ta kontra boso, ta ku boso e ta, anke e no ta den e mesun ministerio ku nos ta aki. Bo a ke? Men, loke Dios ke ta p'e obra bai, mi ruman stimá. P'esei e pregunta ta, Unda mi protestantnan berdadero ta? Ok, Hesus lo bisa awe, a con ta para skibí. Nos tambe por bis'é awe, unda e protestant berdaderonan ta awe? Wak, loke nos ta mira, mi ruman stimá, promé ku mi avansá, tin hopi mind control ta tuma lugá. Anto ta kuminé e sistema pa tene nos esklavo, a, den e sistema. Dikon? Pasobra e ora ei nan por move nos manera nan ke. Pero si bo a bon, semper e e esnan, e berdadero protestantnan tabata inmovibel. Nan bo no por a pone man riba nan. Paso, nan mi kue den Juan tres pa bo mira e naturalesa dje protestantnan. Juan capítulo tres, e ta mustra bo e naturalesa dje protestant. Nan mi na abi. Nos tin nan, Juan capítulo tres, ya ruman ta come un tiki mas mihó ki mi ki wen. Juan tres, ocho, e ta bisa, Bientu ta supla unda ku e kier, i bo ta tende kiko? Su zonido. Ma bo no sa di unda e ta bin, ni unda e ta bai. Asina ta tur esnan ku nanse di e spiritu. Bo wak e? Dus bo no ta hendenan impredesibel. Dus no ta hende ku ta kontrolá dor di hende. Ta hendenan ku ta wòrdu kontrolá dor di Dios. Esei ta e spiritu dje berdadero protestant. No wòrdu dirigí dor di hende sino dor di Dios. Anto siempre bisa, pasobra wak, Filipense dos, Filipense dos djes tres, wak e ta bisa, si wak mi por bai rápido, Filipensia, ok, anto nos ta mira eigenlijk karakterístika dje berdadero protestant. Hopi bes nos ta yama nos mes protestant, pero nos no ta. Kon fake nos ta, ta kon un kon fake. Pasobra e ta bisa, Filipenses dos dies tres, Pasobra ta Dios ta esun ku ta obra den boso, bo wak e? No ta hende, eh? Dios, tantu pa kier komo pa hasi segun su bon boluntat. Pero kiko enemigu ta hasi? Wak si mi ta kòrda e versíkulo. Fake bes enemigu ta hasi algu otro, ne, wak unda e por ta. Wak rápidamente. Ok, sí. 2 Timoteonan 2, versíkulo 26. Wak e kontraste bo. Ke men nos a lesa Filipense 2, 13, ku Dios ke obra den nos pa hasi segun su bon boluntat. 2 Timoteo 2, 26 ta bisa, I nan bin na nan sano huisio i skapa for di e trampa di diabel. Dikon? Pasobra ta bisa den kual el a tene nan kon prezu pa hasi su boluntat. Ke men di esnan ku ta prezu ta hasi boluntat di Satanas, nan no ta protestant. Ok, nan tin e nòmber pero nan no ta, pasobra no ta e spiritu di Dios ta dirigí nan. Awor, ami ku e delaste pa mi por avansá. Hechos. Nan ku mi rápido den Hechos. Nos awor nos a mira den Juan 3, versíkulo 8, ku e spiritu di Dios, òf esnan ku nanse di spiritu, ta wòrdu dirigí dor di e spiritu, no dor di un organisashon òf un pastor òf un presidente, sino ta dor dje spiritu. Wak, wak kon e ta bai. Wak. Mi kue la, mi kue, mi kue Hechosnan. Mi wak si mi tin e bon for kabes, wak un ratu. Hechos. Sí, Hechos. Wak e bo. Hechos 26. Si mi entera. Nega wak. Sí, Hechos ta, sí, Hechos 26, ok, la mire sí. 8, 26. Awor un angel di Señor a papia ku Felipe bisando, Lanta i bai pa sùit, riba e kaminda ku ta baha bai di Jerusalèm pa Gaza. Esaki ta un kaminda solitario. I el a lanta bai, i mira, tabata un eunuko, un ofisial di e korte di Kandase, rei, Kandase, reina di Etopianan, kende tabata enkargá ku tur Kandase su tesoronan, i e nuke bin Jerusalèm pa adorá Dios. I e tabata bai bèk i sinta den su garoshi, e tabata lesa profeta Isaías, wak awor, versíkulo 29. I e spiritu a bisa Felipe, Bai na e garoshi aki i keda banda di dje. Ok, dus ke a pasa? E spiritu tabata dirigí Felipe, no ta un, no, no, no ta un, un hende, sino e spiritu. Wak awor. Anto, lega mi wak. Sí, versíkulo 39 awor. Wak ke ta bisa. Ora Felipe kaba di boutisá e hòmber, wak awor. I ora nan sali for di awa, e spiritu di Señor a kohe Felipe bai kuné, i eunuko no a mir'é mas, i a sigui su kaminda regosihando. Dus nos ta mira e ta klòp ku Juan kapítulo 3, versíkulo 8, pasobra e ta bisa, Bientu ta supla unda ku e kier, pero eigenlijk bo no sa di unda e ta bai ni unda e ta bini, asina ta esnan ku nanse di kiko? Di e spiritu. Dus Felipe aki a nanse di e spiritu, ta p'esei e ta wòrdu kontrolá i dirigí pa e spiritu. Asina Dios ke hasi ku nos, rumannan. Dios ke hasi esei ku nos. Awor, ami kuri bai rápido na e Sama djis ku e parti ku tabata falta bia pasá. Mi wak mi ora tambe. Ok, ta kana nechi, ora ta kana nechi. Ok, dus nos ta drenta den part tres. Ok, anto ta mustra nos akinan Deuteronomio 32, 4. Ok, laga nos wak e. Nos ta ei rumannan? Ok. Nos a studia bia pasá ku Mateo 16, 18, i riba e baranka, ok, riba e baranka aki lo mi traha mi iglesia, Señor ta bisa, i e portanan di fièrnu lo no trunfa riba dje. Wak awor. Den Deuteronomio 32, 4, ke ta bisa? E baranka su obra ta perfekto, pasobra tur su kamindanan ta hustu. Un Dios di fieldat i sin inhustisia, hustu i rekto e ta. Ke men ken e ta? E baranka. Wak awor, Promé Korinto 10, 4. I tur a bebe di e mesun bibida spiritual, pasobra nan tabata bebe for di kiko? Un baranka spiritual ku tabata sigui nan, wak awo, i e baranka tabata Kristu. Ken e baranka tabata ta? Kristu. Keme e iglesia riba ken e ta fundá? Òf mester ta fundá? Laat mi usa e palabra mester ta fundá. Riba ken? Riba e baranka, riba Kristu. Riba Kristu. Keme otherwise, si e iglesia no ta fundá riba e baranka, kual ta Kristu, e iglesia ei e por yama su mes Iglesia di Dios, pero e pregunta ta, e ta realmente den bista di Dios, Dios su iglesia? Straño, no? Si e iglesia kita for di e baranka, e por keda yama su mes Iglesia di Dios? Ah, el e para riba santu. Juist, e ta riba santu. Wak awor, nos ta bai kue awe. Dus nos ta mira Cristo ta e baranka, e iglesia mester funda eriba, no riba otro kos, sino riba e baranka ku ta Hesus. Ok? Anto nos ta mira eigenlijk, segun nos ta studia, Juan Bautista sin duda su ministerio, su iglesia den desierto tabata fundá riba e baranka pasobra Cristo Hesus a lant'é. Unda Juan a lanta su mes? Dios a lant'é, so e no tabata e nanse mes. Ta un milager e ta. Ta Dios a lag'é nanse. Dus, e ta riba e baranka ku ta Cristo. Ok. Nos ta kòrda ora ku Saulo tabata persiguí e iglesia di Dios? Anto, kiko ora Hesus a tumb'el? Hesus a paresé na dje, e di, Tene ki, paki bo ta persiguí ami? Paki bo ta persiguí mi? Pero, en realidat, Pablo tabata persiguí Hesus en persona? No. Pero dor di persiguí su iglesia, ta mengo ku bo ta persiguí Hesus mes. Ta p'esei el a bisa, E ta duru pa bo dal bo pia kontra punta di heru. Wak-e, el a tumb'é, awor Pablo a start su ministerio fundá riba e baranka aki. E mesun Cristo ku e ta persiguí, awor aki ta e mesun Cristo e ta prediká awor. Hesus awor. E di ku Pedro den aki, riba e baranka aki mi ta funda mi iglesia. Ke men, e ministerio aki ta riba e mesun baranka. Juan riba e mesun baranka, Hesus riba e mesun baranka, e tèmpel supposedly ta riba e mesun baranka. Right? Ok, wak awor. Awor, esaki ta bai bira kon mas ferfeel awor, mi ruman stima. Nos ta ey ta bai? Nos Nos ta ta bai mira algu. Ok, nos ta bai mira algu hopi importante. Ok, wak awor. Nos ta mira e riba screen. E ta bisa asina aki. Sí, nos bai res'é. Mateo shete, 24 te 27 ta bisa, P'esei, ken ku tende e palabranan aki di mi i hasi nan, lo wòrdu kompará ku un hòmber sabí, kiko e hòmber ta? Sabí, ku ta traha su kas riba kiko? Baranka. Dus esnan ku nan kas ta riba baranka, nan ta hendenan sabí. Pasobra temor di Dios ta prinsipio di sabiduria. Ok. Anto ta bisa, I awaseru a kai, deluvio a bin, i bientunan a supla i a suta duru kontra e kas ei. Kiko ta suta kontra e kas riba baranka? Bientu. Ok. E ta bisa, I tòg e no hasi e kai, pasobra e ta fundá riba e baranka. P'esei Hesus a bisa, Portanan di fièrnu lo no triunfa riba dje. Ok. I ken ku tende e palabra aki di mi i no hasi nan, lo ta manera un hòmber bobo, wak awor, pues awor Hesus ta buta e kontraste, ok, si bo no tende e rei, bo ta manera un hòmber bobo ku eigenlijk su kas ta riba santu. I awaseru ta kai kontra lewó, diluvio ta bin, bientu ta supla, i e ta suta duru kontra e kas ei el a kai, i su kaida ta grandi. Ok, dus esaki tin dos aplikashon, e ta tantu individual komo tambe pa e iglesia den su totalidat. Right? Si e no ta fundá riba e baranka, e ta fundá riba santu. Un di dos. Wak awor. El a bisa na Mateo 21, 3. El a bisa nan ta pará skibí mi kas. Kiko Hesus a bisa? Mi kas ta kiko? Lo wòrdu yamá un kas di orashon, ma boso ta hasié un kueba di ladron. Ok. Dus tanten ku mi kas ta funshoná manera e mester ta, e ta riba baranka. Mi ta sostené. Pero mi no por sostené un kas ku no ta para den e bèrdat. E ta bisa, Mira, boso kas. Straño. Kende Mateo 21 13 e di, Mi kas. Pero Mateo 23 38 e di, Boso kas. Kende algu a sosodé, pasobra, ok, mi a sali for di kas, mi a lag'é pa boso. Anto wak kuantu lo bai dura bo. Wak e ta bisa, Mira, boso kas ta keda desolá pa boso. Lógiko, Hesus a sali, no? Pasobra mi ta bisa boso, for di awor padilanti boso lo no mira mi mas. Ok? Te dia ku boso bisa bendishoná ta esun ku ta bin den nòmber di Señor. Ok, dus mi rumannan stimá, si Hesus sali for dje kas ku ta e bèrdat, Hesus ta e bèrdat, anto e ora e kas ta keda desolá tòg? Bientu ta bin, bash'é bai kuné. Dus kada un kas awe ku no ta riba e bèrdat, lo basha abou un dia. E ta asina e ta. Ok. Pues, e fariseonan i esnan ku tin e spiritu di fariseo, e mesun mindset, tin nan kas riba e santu fundá, aunke nan kongregashon òf organisashon òf movementu ta riba e baranka ku tin e bèrdat. Dus, nan por claim desendensia di Abraham, simia di Abraham, Ok, pero te einan, pero individualmente mi mester funda mi kas awe, no riba santu, sino riba kiko? Riba e baranka. Right? Ok. Mi no ta bay lese, la mi kue djis un pida so. Mateo 15, 7 te ku 9. Ban wak kiko Hesus a bisa e fariseonan. Mateo, ki nos ta bay? 15. Ok, 7 te ku 9. Mi kue rápido aki. Ok, e ta bisa, Boso hipokritanan, ku rason Isaías a profetisá di boso, bisando, E pueblo aki ta honra mi ku nan lepnan, ma nan kurason ta leu for di mi, i ta en bano nan ta adorá mi, siñando kiko? Preseptonan di hende komo doktrina. Keme awe si esei ta e kaso, unda e kas ta funda awe? Si mandamentu di hende a drenta. Ok? Si doktrina di hende a drenta. Si hipokresia ta drenta, e realidat ta e kas ei, e ta riba e baranka? No, no. No. Right? E ta sea e ta òf e no ta. E no por ta tur dos baranka ku santu. E no ta bai. Right? Dus, pues nos tin e prinsipio, ah, nos sa e prinsipio bíbliko, kaminda ta bisa kaminda dos òf tres, nee, wak si mi tin riba pantaya, kaminda dos òf tres reuní, einan lo e ta. Ok. Dus, Dios, e baranka, Cristo, e baranka, su iglesia ta den e tèmpel. Pero, nos a studia bia pasá, ku iglesia por ta bou dje palu tambe. Boso ta kaminda kiko? Dos òf tres reuní. Wak, dikon e parti aki ta importante, mi ruman? Nos ta kanando ta yegando final, tòg? Nos ta mirando e lei dominikal nos dilanti. Nos por sinti e oló. Anto Dios ta yamando pa kasnan di adorashon, paso pronto nos no por bai drenta den e lugá bunitanan ei ku erko, ku ariba ku abou, nos no por drenta den e lugánan ei mas. P'esei mester tin kasnan di adorashon. Wak awo. Ok? E ta bisa nos, Señor, e portanan di fièrnu lo no triunfa riba e kasnan di adorashon, riba e iglesianan aki ku ta fundá riba Hesus. Kiko esaki ta nifiká? E ta bisa ku Hesus i e apòstelnan so tabata e úniko iglesia? Nò. Pasobra tin hende ta kue e teksto ei, bisa, Ah, bo a mira ei, e kò a kuminsá na e apòstelnan, e iglesia di Dios. Nò, nò, nò. E iglesia di Dios ta tin fo'i Génesis te na final e iglesia di Dios ta ei. Entonces e ta riba e baranka, no? E ta inmovibel, wak e bisa. Hechos 8:1, i riba e dia ei a surgi un persekushon grandi kontra e iglesia di Jerusalèm. Anto e iglesia, kiko a pasa kuné? El a wòrdu kon plamá den e region di Hudea i Samaria, ku eksepshon di apòstelnan. Ke men, tur kaminda ku e iglesia aki a plama, e hendenan aki a plama, Dios su iglesia ta. Mira? I riba dia di sabat, manera mañan, nos a sali pafó di porta di stat, mira, for di porta di stat, bai banda di un riu, kaminda nos suponé ku tabatin un lugá pa hasi orashon. I nos a kai, sinta i a kome papia ku e muhénan ku a reuní. Nos ke muhénan asina? Reuní, na unda? Banda di un riu. Wak? Kaminda ta suponé ku tin un lugá pa hasi orashon. Dus ei Dios su iglesia ta. Mira? Ok. Esei ta bisa akinan, kaminda dos òf tres reuní den su nòmber, i nan ta meimei di nan. Anto Hesus, meskos ku Kristu tambe ta e kabes di e iglesia. Ke men? Kristu ku ta e kabes bèk di su iglesia, ku claim su iglesia komo di dje, ku e ta esun ku tin outoridat i no hende. Right? Pasó, laga wak akinan, ok, laga si mi tin sita, ok, no, mi no tin sita riba screen. Permití mi djis ku den PowerPoint, ta hopi importante pa nos lesa. Mi prop e sita aki banda aki. Ok, laga wak si e sita drenta. Si, take it. Mi ke toch, danki na Jesus. E ta bisa, the church of God is built upon a solid foundation. Riba kiko? Tin un foundation sólido. It could not be otherwise. E no por ta otro manera. The church is the church of God. Si, iglesia ta iglesia di Dios. And if it is God's church, si ta iglesia di Dios, ta su propiedat. It surely would have a foundation as enduring as himself. Mira, e tin un fundeshi duradero manera e mes. One could not conceive of anything but this. Wak e bisa. Nothing earthly, nada di mundu, nada pekaminoso, nada implemental, ok, sei mi sa kuando bisa pavimento, could provide a foundation for the church of the living God. Dus nada otro por proveé un fundashon, un fundeshi, sorry, pa e iglesia di Dios bibu. Solamente Dios mes por proveé tal fundeshi. This was clearly emphasized by Christ Jesus in his talk with Peter and the apostle when he was here on earth. Wara. Dus bo ta puntra bo mes, dus Jesus a enfatisá eigenlijk e asuntu aki, pa mustra e apòstelnan aki, ta riba baranka aki, e iglesia ta wòrdu fundá, no riba hende, tradishon di hende, ok? Anto e ta bisa, Jesus ta e baranka sólido, un roka di eternidat, pero nos ta e piedranan. Kiko ta nifiká Pedro? Piedra nifiká kiko? Piedra. Yes, un piedra ku ta lora. Ok? Dus, di otro palabra, Pedro akinan, let me just copy esaki. Ok, nos bai n'esaki. Dus e ta bisa, the apostles built upon a sure foundation, even the rock of ages. My God. Si. Dus riba kiko e apòstelnan mester a build nan foundation, riba e roka di eternidat. Ok. So e pregunta ta awe. E fundeshi aki por konsistí di pensamentu di hende? E fundeshi aki por konstituí di un konekshon ku United Nations? No. E fundeshi aki por konstituí di un union ku Iglesia Romano Katóliko? No. E No. fundashon, e fundeshi aki por tin un bandera di Vaticano den dje? No. Ok, dus nada di esaki. Of mihó bisa, e World Health Organization, e World Homicide Organization, nan ponele, e por tin un parti di e fundeshi aki? E no por tin, toch? No. Dus e ora ei nos ta bezig ku un fundeshi di santu, di kual ora ku e bientu bai bini di tempestat e ta bai wòrdu suplá bandá hopi leu. Wak wak e otro sita bo. Bai kon aki ta hopi serio. So tin bia nos ta pensa ku ai no kon aki no tin ta asina ku ta. Wak e ta bisa, The apostle built upon a sure foundation. Esei fundeshi ta tei kaba. Ta riba loke ta tin, nan a sigui konstruí. E ta bisa, Even the Rock of Ages, to this foundation, bo mira, they brought the stones they carried from the world. Dus riba kiko nan buta e piedranan? Riba e fundeshi. Wak, tin bia nos ta bisa, nos ta gana alma pa Cristo Hesus, Dios ta usa nos, nos ta gana alma, pero nos ta buta nan riba santu. Skucha mi bon, pens'é bon. Bo ta bin ku bo piedranan presioso ku bo a gana dor di un Bijbelstudie, dor di kampaña, pero bo ta bin nèchi nèchi ku nan si traka but'é riba santu. Bo bola bin gana poko alma, but'é riba santu. Lanta henter un kas bunita, pero ta riba santu. Yen piedra presioso. Ora ku e tempestat bin dal e kas, ki ta pasa ku e piedra ei? Tur esfuerso ku bo hasi, tur e kampaña ku Bijbel studi ku kiko ku bo a tene ku bo a hasi, ki ta pasa ku e piedranan ei? So bo a kore bin buta nan den santu. Ma mir'é, ta p'esei e apòstelnan a build upon a sure foundation, ta riba dje nan a build. Awe ta mesun kon mi ruman stima, nos tin ku konstruí riba e fundeshi sólido, no riba santu. Anto pensa ku e santu ta bai bira blòki. No, santu ta bai keda santu, mi ruman. E blòki ta keda Ruman blòki. Steven, e Mike a bolbe hasi mesun kos, sorry. Yes, tene un numa keda. Kaminda ruman a bisa wòki over di santu. Ok, Sí. Bon. Loke mi a bisa e ora ei, mi djis ripití e pida bek. Dus, santu ta keda santu. Blòk pia baranka ta keda baranka. Oke, so ora bo bai laman, bo ta mira santu, bo ta mira baranka. Nunka bo mira e baranka bira santu, ni viseversa. Dus, si nos tin ku konstruí i buta piedra di konstrukshon ku nos ta bin kuné, ku ta representá e almanan, nos mester sòru pa nan ta butá E Mike, riba e e Mike baranka. atrobe. Yes, José. Kiko ta pasando ku e Mike? Ora ta e konekshon, a mi sa ta kiko ku ta. Ok. Nee, wak si mi. Ja. El a bin bei, toch? El a bin bei? Sí? Están skucha mi bon? Sí. Awor sí. Ok. Bueno, dus e ora ta, ok, ya, e ora nos ta bai construi riba baranca. Ok, pues ta bon kla pa nos comprende ku e baranca imovible ta Hesus i e piedra chikitu, e piedra chikitu ta forma Hesus su iglesia. Pues kualke kaminda ku e piedra aki wòrdu pone riba e baranca, e ora ei ta Dios su iglesia. Ok? Dus komo piedranan, esta dos òf tres, reuní den su nòmber, ta Hesus su iglesia di kual ta fundá riba e roka. Dus Hesus mes ta e baranka, roka eterno, ta nifiká, manera nos a bisa hoy, e hendenan, e wak si mi ta mira, nos ta mira e baranka chikitunan aki? Nan ta bin pega riba e baranka grandi. Wak? Dus Hesus ta e baranka, nos ta mira riba pantaya, Baranka chikitunan, dos òf tres, a kuater, sinku òf mas, Hesus tin nan. Nan mester bin pega riba e baranka aki. Wak awor. Ta nifiká ku unda ku e piedra aki ta i ta forma i ba i i e base òf mi bisa i basá na nan kas basa nan kas riba Kristu. Ei Dios su iglesia berdadero ta, pasobra ta riba e baranka e bèrdat. E ta bisa sea ku ta den mondi, sea ku ta den desierto, unda ku e por ta, ta Dios su iglesia, basta e fundeshi ta Kristu. Anto ta bisa den Revelashon dos, seis, para ketu riba esaki, I e muhé a hui bai den, unda el a bai? Unda e muhé a bai? Den desierto. E hui bai den Israelito. E no hui bai den e gebouw na ATFO. Ok? El a hui bai den desierto. Pero te den desierto kaminda e ta ei, kiko e ta? E ta stòp di ta Dios su iglesia pasobra el a bai desierto? No. El a keda Dios su iglesia dikon? Pasobra e tabata ta warda e mandamentunan di Dios i tin e testimonio di Jesucristo. Anto wak ken a prepará e lugá den desierto p'e? Dios! E ta bisa e kaminda tabata tin un lugá ku Dios a prepará, asina ku ayanan e por wòrdu alimentá pa 1260 dia. Bai i para ketu riba e koi? Dios a kue su iglesia mand'é desierto. Pero el a keda Dios su iglesia. Pasobra no ta lugá t'e kos, t'e fundeshi t'e ko. Bo a ke? E ta duidelijk, mi ruman stimá? So mi ta wak kon leu mi por yega, mi wak mi ora, ok, e ta kanando un tiki nechi, ora mi tin ku sera kòrda laga mi sa hermana Sotis òf Wenny, bon? Mira mi bai muchu largu, para mi. E ta bisa yo rei, Pues Dios a prepará un lugá pa e muhé den desierto, manera nos a bisa, Juan tambe, unda Juan tabata prediká atrobe? Den desierto. Ok. Dus e lugá no ta importá, ah, pero e ta mustra si e baranka si ta importante. Pasobra esei si e kas mester ta riba dje, sea ke ta den desierto òf den siudat òf unda ke por ta, e mester ta riba e baranka. Kristu i su bèrdat. Juan kapítulo 4, 20 te ku 24. Ok, na mi kue e sita aki pa rumannan les'é. Hopi importante. Mi tin e? No, mi tin e riba screen. Mi bote. Ok, wak e o. E ta bisa, The writing of the spirit of prophecy also comment on this as follow. E escritonan di spirit di profecia ta comenta riba esaki como lo siguiente, Riba e fundeshi cu Cristo mes a pone e apostelnan a construi e iglesia di Dios. E ta bisa, And are built upon the foundation of the apostle and the prophet, Jesus Christ himself being the chief cornerstone. Esei ta Efesionan 2, 20. Dus unda e mester wòrdu fundá? Riba e baranka kual ta Cristo. Wak, si e baranka no t'ei, ta riba sante ta. E ta duro pa bisa pa ta asina. E ta bisa, This of course can hardly mean that the apostle and prophets constitute the foundation of the church. Nan no tabata e fundeshi. They could, however, and did lay the foundation. Paul make reference to this in his letter to the church at Corinth in the following words, According to the grace of God which is given unto me as a wise master builder, I have laid the foundation. Dus Juan, eh, Juan, Pablo a bisa den Korintio 3:10, 1 Korintio 3:10, ku pa grasia di Dios, ok, ku Dios a dun'é komo un arkitekto òf un hende ku tabata konstruí, e ta bisa el a pone e fundeshi, pero e ta papia kinan di e fundeshi ku ya t'ei kaba, ku ta Kristu Hesus, ku ta su siñansa, e siñansa di Dios. Eigenlijk, por kita gewoon. Ok, mi pone akinan. Mi no a hinka tuko awe den PowerPoint, ta p'esei mes. Pero no ta nada. Ok. So, e ta bisa kinanan, no tin lugá pa kiko? Tradishon, teorianan i konklushon òf di un legalisashon di iglesia. Ta solamente Dios, Cristo su palabra mester wòrdu siñá i skuchá. P'esei ta bisa, The disciples were to teach what Christ had taught. Nada otro, mi ruman stimá. Si no, ki ta pasa ku e kas? E ta wòrdu di swipe away. Anto esaki ta un bunita ku mi kier a resa awe pa rumannan. Mi kue. Promé ku mi bai muchu mas leu. Sí, laat mi lese. Ok. Wak e ho. In the presence of God and all the heavenly intelligence, in the presence of the unseen army of hell, Christ founded his church upon the living rock. The rock is himself, his own body, for us broken and bruised. Against the church built upon this foundation, the gates of hell shall not prevail. Nos para ketu un ratu. Dus, riba kiko e portanan di fièrnu lo no triunfa? Pregunta. Riba kiko? Solamente ri di e iglesia ku su fundeshi, ku, sorry, ku ta konstruí riba e fundeshi aki. Ma mire, dus no otro fundeshi, mi ruman stimá. E porta kiko ke por ta, si e fundeshi ta algu otro ku no ta Hesus, su siñansa, anto e ora ei nos nos no nos no ta riba e fundeshi. Wak awor. For 6,000 years faith has been built upon Christ. Riba ken? Fe konstruí riba Kristu. For 6,000 years the floods and tempests of satanic wrath have been beaten upon the rock of our salvation, but it stands unmoved. Mire, dus no ta wòrdu, sino 6.000 aña kaba Satanas ta bati Dios su iglesia. Pero e iglesia riba e baranka e no por wòrdu mové. Ok, entonces esaki nos ta papia promé ku iglesia Adventista a lanta. Promé ku iglesia di Efeso a lanta, dje apòstel. Foi den Génesis Dios su iglesia ta eksistí gaba. The rock of faith is the living presence of Christ in the church. Ma mire, upon this the weakest may depend, and those who think themselves the strongest will be proved to be the weakest, unless they make Christ their efficacy. The Lord is the rock, his work is perfect, blessed are all they that put their trust in him. Ken pregunta awe, si mi trust ta den hende, mi ta riba e baranka? Si mi No. trust ta den simplemente un organisashon òf kualke ministerio independiente mes, mi kas indivi komo individuo e ta riba e baranka? No. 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 Pero nos tin para ketu awe i bisa wanta, tur tempu mi a pone mi konfiansa den un hende, den un pastor, den un organisashon, den un ministerio, whatever, pero ménos riba Hesus. A mir'é? Anto ora tempestat bini e ta bai ku nos, mi ruman stimá. Kiko nos por hasi, ki nos ke, pero e ta bai ku nos. Anto bo sa hopi bien nos a kue Isaías 4:1, kue pa e pentekostalnan, kue pa e katoliko, pero bo sa ku Isaías 4:1 ta papia di di Dios su iglesia mes, eh. Pasobra kiko nan ke? En Kiko nan ke? Isaías 4:1. Pasobra Isaías ta mustrando ku e kas no ta nòmber so. Nòmber so. Wak awor. Den e dia ei shete muhé a logra gara un hòmber, bisando, Nos lo kome nos mes pan. Right? Nan, nan mes doktrina, nan mes siñansa nan ke. I nos ta bisti nos mes paña, nan mes hustisia. Di bèrdat? Solamente laga nos karga bo nòmber, kita nos reproche. Dus awe ta e nòmber ta tur e kos. Nan ke defendé e nòmber di e enterprise. Right? Ah, e korporashon ke defendé su nòmber, osea mester mantené e bon nòmber, un bèrdat? Pa e plaka keda flow. Pero kon ta ki baranka mes ku ta Hesus? Wak e? Hopi hende awe wak, hopi hende a kuehe, nos a kaba mira ki hermano White a bisa hoy, organisashon no ta malu, pero kue e organisashon hasié tur kos, hasié e tur kos, ora e ta bira malu, ora e ta bira un ídolo. Pasobra e ta tuma e lugá di Hesus over. Anto hopi ruman awe, nan a bisa asina, inklusiv hopi predikador, inklusiv hopi pastor awe, A kue e organisashon pon'é na lugá di Hesus. Mi ta korekto òf mi ta papia mentira? Mi komprondé. Amen. Hopi ruman, hopi hende, hopi ruman, hopi predikador, hopi miembro di iglesia, hopi pastor a kue e organisashon hasié e tur kos. Amen. Nan a pon'é na lugá di Hesus ku ta e baranka. Amen. A mir'é? Esei ta loke ta pasa wak. P'esei ora bo trese temanan aki, alarma ta kuminsá zona. Hende bisa, e, e, mester wak e ni bon. Ah, e ta yama hende, e ta yama, e ta kiko. No, lokual ku mi ke trese dilanti, ku Dios a inspirá mi kuné, ta pa mustra Dios su pueblo ku nan tin bai bèk sètel nan mes riba e baranka. Bo sa e fundeshi di santu pronto, ora ku e lei dominikal e bini, bare bare tur hende bai kuné. A ménos Amen. ku nos ta riba e baranka. Ke men ta Asina. un advertensia e mensahe djawe ta, e studio aki ta, e ta un advertensia, no ta un, e no ta, e no ta un papiamentu di malu kontra Dios su iglesia. E ta juist ku e iglesia, manera nos a lesa den Lukas un diashete, prepará un pueblo bon prepará pa e binida di Hesus. Un kas riba santu no por prepará pa Hesus su binida. Anto tur hende ku ta kue e organisashon pon'é na lugá di Hesus ta santu e koi. Bari ta bari bai. Amen. Awo, mi ta wak tin un, sí, tin un par di ko mi ta bai djis bula aki ya, ya, la mi hasi sini aki, ho. Pa mi no bai largu. Tur esnan ku ke e studio lo mi mand'é pa nan, nan mes por sigui studia tur e sitanan den dje, etcetera, etcetera, ok? Pero lo bo mes bai bai sigui studia e detayenan ku mi bai bula awe, pa kuestion di tempu, ok? Anto yora esnan ku ta interesá, yora mi por mand'é pa nan, ok? Ok, nan wak, si mi ta bula tur e otro konan. Ya nos ta bai yega na e parti pa nos por rond af, sobra nos mes por studia pa nos mes. So mi ta kere eigenlijk e kos ta mas kla ku di dia. I si, mi ta kere mi tin bai hasi hopi. Amén, amén. Si, mi tin na mi bula esakinan tambe. Juist, si. Mi bula kana yega final numa. So mi ta kere mi rumannan wak si un hende no komprondé, e debe komprendé mas. Òf, pa grasia di Dios, lo e bin komprendé despues, pero ami no sa, ruman, mas kla e no por ta. Mas kla e no por ta. Nos a kuya tur sita, Comprendibel. nos a kuya tur tekst, nos ta ke men Dios a mustra tur ko, mustra tur tur ko kaba. Ke men si un hende tin duda, anto yo rei ègt bai bèk n'e videonan, ku e material studi'é pa bo mes atrobe, pasobra mi no sa kuantu mas Dios tin ku papia. Juan kuater binti, ta bai reselá su tekstnan aki pa nos bai sera. Nos tatanan tabata adorá riba e seru aki, i boso a bisa ku ta na Herusalèm e lugá ta, kaminda e hende mester adorá. I Hesus a bis'é, Muhé, keré mi, e ora lo yega ku ni riba e seru aki, bo mira, no riba e lugá aki, ni na Herusalèm boso lo no adorá e Tata. Oké, boso ta adorá loke boso no konosé. Sí. Ma e ora lo yega i ta awor ku e adoradónan berdadero lo adorá e Tata den spiritu i bèrdat, pasobra ta hendenan asina e Tata ta buska pa ador'é. Dios ta spiritu, i esun ku ta ador'é mester ador'é den spiritu i bèrdat. Tur ruman ku ke lesa esaki pa mi? Tieras pa nos por kana yega un be un be na final. Ruman ku ke les'é? Kua ruman Steven esaki? E na ingles? Sí, si bo por traducié direct tambe lo ta bon. Dos citanan Sí. ta. Ok. E ta saká for di kui e fuente ta ruman? BSP? Sí, mi ta acuerdo. E nòmber kompleto un beki, ora mi ta rusnave. Ah, ok. Por tabo Excelente. por tanten, mi ta ku e nòmber kompleto. E Iglesia riba e baranka. Christ the Word, the Revelation of God. Cristo, e Palabra, e revelashon di Dios. The manifestation of His character. E manifestashon di Su karakter, Su lei i Su amor. His life, Su bida, is the only foundation upon which we can build a character that will endure. Dus Hesus, Cristo, e Palabra, e revelashon di Dios, e manifestashon di Su karakter, Su lei, Su amor, Su bida, ta e úniko fundeshi riba kua nos mester forma nos karakter pa e dura. Amen. Amen. Sí, dale esaki tambe. Their work was of such an enduring character that it will be remembered throughout eternity. Nan trabou tabata di un importansia durabel, di un karakter durabel, ku lo wòrdu rekordá den tur eternidat. Their names actually appear in the foundations of the New Jerusalem. Nan nòmbernan aktual lo aparesé den e fundamentunan di e Jerusalèm Nobo. In describing it, the Apostle John mentions, Dor di deskribí esaki, Apòstel Juan a menshoná, And the wall of the city have 12 foundation, E murayanan di e siudat tin 12 fundeshi. And in them the names of the 12 apostles of the Lamb, i den nan grabá e nòmbernan di e 12 disipelnan di e Lamchi. Revelashon 21 versíkulo 14. Yes, thanks. Entonces e buki aki ta esaki. Nos mira riba screen, The Bible, the Spirit of Prophecy and the Church. Ok. Esei ta nifiká B E e e koi. Nòmber largu. Ok. So, pa nos por kana yega final aki, e ta bisa bo Cristo e Palabra, e revelashon di Dios. Ke men di e fundeshi awo ta Su lei, amor, Su bida. Ta e úniko fundeshi di kual nos por konstruí un karakter ku lo dura. Enton nan ta kue e fundeshinan, e 12 portanan di Jerusalem, e 12 karakternan tambe ku nos ta haña den e 12 tribunan, Revelashon kapítulo 7. Dus aki bo ta mira eigentlik e fundeshi, mi ruman stimá, ta ègt riba Hesus, e no por ta otro. Pasobra e karakter ku nos tin ku vense ei, ta ku Hesus so nos por hasi ku ei. Tambe e ta un engaño awe, mi ruman stimá. Kaminda nos a, kaminda nos a, kon e me ko'i? Nos a konstruí riba santu. Anto e ta bisa ki nan Salmo 31, 3, Pasobra bo ta, bo ta mi baranka. Wak e salmista ta bisa? I mi fòrti, pa kousa di bo nòmber lo bo dirigí mi i guia mi. Tremendo! Salmo 6, 2, 2, E so ta mi baranka. No tin dos baranka, mi ruman, sino un baranka tin, ku ta Kristu Hesus, riba kual nos mester fundá. I mi salbashon, E ta mi defensa, lo mi no wòrdu sakudí muchu. Kiko mas? E ta bisa, I no tin salbashon den ningun otro, pasobra no tin bou di shelu ningun otro nòmber ku a wòrdu duná na hende pa medio di kual mester wòrdu salbá. Aya. Ok. So e baranka, mi rumannan, pa klousurá, ta Kristu Hesus. E ta nos salbashon. Anto e so, e so, e so riba dje. Yes. Nan, riba ke? Bueno, den e situashon mi ruman, ami ta kohe un bek, si. Si. E ora mi rumannan stimá, nos ta klausurá akinan. Ya mi tin, mi sera ku un palabra di orashon. Sí, ta sera ku un palabra di orashon. Tata di amor, nos stima bo danki, Tata. Danki pa e estudio ku nos ta tin awe. Danki, Señor, ku bo a por a guia nos den dje. Tata Santu, bo palabra ta duidelijk. Nos ta tin ya kaba mas ku un les riba e mesun tópiko aki, Tata. Bo a mustra nos den tur ángulo, Señor, ken i kiko ta bo iglesia, i awe bo a mustra nos ku bo iglesia mester ta fundá riba e baranka ku ta Kristu Hesus. Otherwise, e ta riba santu, i si ta riba santu e ta, tantu komo bida, tantu komo individuo, ya, tantu komo individuo i tambe komo iglesia, komo kurpa. Danki Señor pa tur kos, nos ta gradisibo den nomber di Hesus. Amen. Yes, mi rumannan, mi sa mi ta un tiki, Amen. sí, un Amen. tiki, un tiki distraido ku mi tin wak e e baby, anto bo mir'é ta. ATS HDTV.